wb lub cev faus rau ib thaj chaw. Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj cov muam, tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Zaj me no ces kuj yog nyuam qhuav tshwm sim los tau muaj tsib rau lub xyoo no xwb. Yog li coj caw tag nrho tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg ho ua lub siab ntuj ntev los mus koom seb zaj me no ho yuav tham muaj pib thiab xaus mus zoo li cas. Xws li nyob rau xyoo 2013 los yog 14 ntawd, uas yog nyob rau peb lub qub zej qub zog ntawd, peb txawm muaj ib tug yawg hu ua Yawg Txhiaj Foom. Yawg Txhiaj Foom muaj ib tug tub lub npe hu ua Ws no. Yog li tus tub Ws no yog ib tug tub uas khib dwb nyob rau hauv yawg tsev neeg. Niam thiab txiv kwv tij neej tsa los yeej hais dhuav kawg kiag ntxub yawg kawg kiag li lawm. Vim rau qhov tias yawg yeej tsis rau siab mus kawm ntaub kawm ntawv li, kawm tag pos tsib ces nqis mus rau muab neeg muag xoom xwb ces cia li tawm lawm. Thaum lub caij lub nyoog ntawd uas yog nyob rau tej qub zej qub zog los yog tej uas nim no yav hauv sab ntawd ces tej tub tej ntxhais tseem qaug quav mus rau yam uas tsis tshua zoo. Thaum lub caij lub nyoog ntawd no ces tub Ws yog ib tug uas nim no khib dwb tshaj plaws nyob rau hauv zej hauv zos ntawd. Yog li no tub Ws kawm tag nyob rau mos ib txog nrab xwb ces tub Ws cia li tawm los mus. Yog li no thaum qab yawg tawm los mus tau muaj plaub tsib lub hlis xwb ces yawg cia li los mus yuav tau ib niag poj niam. Yog li tus poj niam no muab hais los mus ces zoo nkaus li yawg twb tsis tau tham, yawg tsuas yuav mus tham ib nyuag hmo los yog ob nyuag hmo xwb. Mas yawg ib tug neeg uas khib khib dwb tiag zog na, mus tham lawv tej ntxhais yeej tsis tau tham tias yog luag tus hluas nraug. Yog li no mus tham ces cia li khib khib dwb ces ntshe cia li mus txhaum plaub rau tus ntxhais no na. Ces yog li tsis pom qab ua li cas niam thiab txiv kwv tij neej tsa lawv kom yuav no ces yawg thiaj li coj los txog tsev coj los yuav. Ces niam thiab txiv hais tias txawm li cas los twb yog nkawd yug lawm thiab ces nkawd yuav tsum nta kom tag nkawd phab thab rau. Yog li no niam thiab txiv thiaj li txiav txim siab los mus nta tus poj niam no rau uas nim no tub Ws na. Tom qab nta tus poj niam tag rau tub Ws tau ib lub xyoos ntau ntawd ces thaum tshiab tshiab ntawd tub Ws kuj los ua ib tug neeg zoo thiab lauj, los mus coj poj niam ua noj ua haus los mus pab niam pab txiv. Yav tag los ntawd tsis tau muaj poj niam ces niaj hnub mus lees rau ub rau no lawm xwb. Yog li no tom qab ib lub xyoos ntau ntawd ces cas yawg rov qab coj kiag yawg lub xeeb ceem qub los yeej tsis pab niam pab txiv tsis pab poj niam li lawm na. Kwv tij neej tsa hais tus twg ces cem thiab yuav muab kwv tij neej tsa tua, poj niam hais tus twg ces muab poj niam ntaus thiab poj niam ncaws xwb. Tab sis mas cas nkawd sib yuav tau ib lub xyoo ntau ntawd ces zoo nkaus nkawd muaj ib tug me nyuam ces cia li sav lawm no na, ces kuj yug tsis tau los mus yuav thiab. Ces tsam no yawg tsis mloog lus ces dwb dwb niaj hnub mus lees rau ub rau no tsis los pab poj niam me nyuam li thiab lauj. Ces yog li no tus nyab nyob nyob los nyob tsis taus thiab ces niam thiab txiv kuj hais rau tus nyab tias me nyab, peb tus tub peb hais tsis tau lawm thiab ces nyob ntawm koj ua nyab seb koj yuav nyob los nyob ntawm koj ho koj yuav mus los nyob ntawm koj. Ces yog li no tus nyab los kuj tseem hluas thiab ces tsis paub tab tsis paub dab tsi thiab ces thiaj txiav txim siab tias tsis yuav tus tub Ws no lawm. Rau qhov tias thaum nkawd yog nkauj yog nraug no los tub Ws yeej tsis tau hlub thiab tsis tau nyiam nws, tsuas yog tias tuaj quab yuam nws ces nws txhaum plaub lawm ces niam thiab txiv kom nws yuav lawm ces cam pes lam yuav xwb. Ces yog li no tus nyab no thiaj li tau khiav mus rau neej rau tsav ces kwv tij neej tsa los muaj tus noj tau hais tau thiab ces thiaj tias yog tsis yuav lawm ces kom xa tus nyab no na. Ces yog li no tub Ws niam thiab txiv thiaj li tau xa tus nyab no yog 15 lab no li cas xa tus nyab no mus rau neej rau tsav, rau qhov luag nyob muaj neej muaj tsav ces yuav tau xa mus rau neej rau tsav ua luag tej laus hais tias coj qab zeb yuav xa rau qab zeb, coj qab ca yuav xa rau qab ca thiab yog li no thiaj li txiav txim siab xa tus nyab no lawm. Ces tom qab xa tus nyab no twb poob 15 16 lab ntawd, ua cas nyuam qhuav tau plaub tsib lub hlis xwb, ua cas tub Ws txawm sim coj kiag ib nyuag poj nrauj los lawm thiab. Ces tus poj nrauj no mas ho nyiam nyiam tub Ws, tub Ws ho nyiam nyiam nws thiab. Ces yog li no nkawd nyuam qhuav sib paub xwb thiab no na. Yawg mus leej leeb ces mus ncaj niag poj nrauj no, tab sis mas yawg mus tham tus poj nrauj no ces yawg twb tsis paub tau tias niag ntxhais no yog poj nrauj thiab. Tab sis tom qab yawg mus tham yuav tau muaj li nim no ib lub hlis ntawd ces kwv tij neej tsa hauv zej hauv zos mus saib saib neej saib tsa ces lawv mas tham qhia tias yog poj nrauj. Ces thaum yuav tus poj nrauj no los txog ces niam thiab txiv kuj tsis kam nta li lawm thiab, tsis kam nta li lawm thiab ces xav tias nim no tsis tsim txiaj ces txawm nta mus los ntshe zoo li tus nyab hlob xwb. Neeg qub ces lub siab qub, yog av lim mas thiaj li yuav hloov xwb. Ces niam thiab txiv cem cem tas zog tsis kam nta los thaum lub caij lub nyoog uas yuav niag poj nrauj uas yog niag poj niam niag nyab thib ob ntawd los txog tsev. Ces kwv tij neej tsa tias, Ub, phem zoo los tsam no twb coj luag neeg los luag nyob muaj neej muaj tsa thiab lauj. Ces tus no kab tias yog nws nyiam nyiam lawm ces tej zaum nws lub neej yuav zoo thiab yuav ntse, es kom zoo li cas los kav tsij nta rau. Tus nyab no ces ho tsis noj los ib tug nkauj xwb lawm. Thaum nws yuav nws tus txiv, thawj thawj tus txiv ces lawv twb noj li lub nkauj xwb lawm ces luag twb sau nqi mis nqi hno thaum ntawd tag lawm ces tsuas yog mus ua ib nyuag pluag noj. Tab sis yam xuab los ua ib nyuag pluag noj no los yeej poob txog li 10 lab nqi rov qab los thiab no los mas. Rau qhov tias tus ntxhais poj nrauj no ces kuj yog cov neeg cov tsav, luag yog neeg muaj koob muaj npe, luag yog neeg tsim txiaj, luag muaj nom muaj tswv, luag yog neeg ua laj ua kam ces luag muaj kwv tij neej tsa coob coob tas zog ces yuav tsum tau poob li ntawd ua nyuag pluag kom zoo nkauj rhib thiab mas thiaj li yuav tiav lub rooj ntawd. Ces kwv tij neej tsa hais hais rau yawg niam thiab yawg txiv ces o niam thiab txiv kuj ua li kwv tij neej tsa hais thiab, rau qhov tias nim no yus yug tau yus hais tsis tau ces chim chim ces yeej xav tias tsis nta lawm, tab sis kwv tij neej tsa luag cov coj noj coj ua, luag tias kom txhob ua li ntawd tsam hnub qab no lub ntsis yus ho mus nphav txog luag ces yog yus ho ua li no thiab los luag yuav tsis zoo siab, luag yuav tuaj ua li ntawd rau yus thiab los yuav tsis zoo siab. Ces thiaj li txiav txim siab rov qab mus ua tshoob ua kos rau tub w tus poj niam thib ob no na. Ces o poob ib teg nyiaj rov qab mus ua tshoob rau tus nyab thib ob no, ces yeej xav lawm hais tias tej zaum nkawd lub neej yuav tsum zoo xwb, rau qhov tub w ho nyiam tus ntxhais no, tus ntxhais ho nyiam tus tub w no thiab. Tab sis ua li hais tom qab ua tshoob tag mus ib nyuag pluag noj rau kwv tij neej tsa tag, muab nkawd sib txis los ua txij ua nkawm ces nkawd mus sib saib niam tais yawm txiv tau ib lub hlis ntau ces o cov neej cov tsav, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam nyob rau hauv zej hauv zos mas tham tias o tus ntxhais no twb mus ua dua ib zaug neej los lawm thiab. Mas qhov tus ntxhais no mus ua dua ib zaug neej los no ces vim yog tias tus txiv nram ntej ntawd me ntsis quav yeeb quav tshuaj, quav tshuaj nees no los mas, ces yog li no tus ntxhais thiaj li tsis kam yuav, ces thiaj li tau nrauj, nkawd sib yuav tau muaj li ob peb nyuag lub hli li cas ntawd xwb thiab. Ces o tsam no tub w mam paub tau tias o cas xav tias ntshe ib tug nkauj xwb no, yus tseem yog ib tug tub hluas, nim no 17 18 xyoo xwb mas cia li yuav ib nyuag poj nrauj no mas nim no yuav tsis tsim nyog, nws xav li ntawd. Tab sis nws twb tsis paub tau tias nws twb yog yawg nrauj thiab, nws tsuas xav tias nws yog ib tug tub hluas zoo nraug ntxiag nyob rau hauv lawv lub zej lub zos, ib tug neeg uas muaj peev xwm xwb no los mas nws hais. Ces o tsam no nws tib rov qab los mus ua phem rau uas nws tus poj niam no na. Ces nws yog ib tug neeg uas me ntsis ntaus poj niam thiab los mas, chim thaum twg ces tsis hais dab tsi ntaus thiab ncaws xwb ces o tsis hais tus poj niam twg na, yus tus txiv npav ncaws thiab npav ntaus xwb ces ib nyob tsis taus li, yeej tsis noog tias paus ntsis yog li cas, yeej tsis tham txoj cai li, npav ntaus mas ncaws li uas nom phaj lawv xwb no ces tus nyab no kuj nyob tsis taus thiab lauj. Ces niam thiab txiv hais los o yawg tsis mloog hais li, rau qhov tias zoo nkaus li yawg me ntsis tsis tshua tsim txiaj, kov tau me ntsis yeeb me ntsis tshuaj thiab no los mas. Tab sis mas yawg kuj tsis tau hau pes thaj kas kom niam thiab txiv paub thiab pom thiab, tab sis nrog nrog cov niag neeg uas quav yeeb quav tshuaj, quav pob tawb, quav qaib sib ncaws li ub li no mus rau ub rau no ces teb tug nyiag uas me ntsis yuag tsum tsawv, kaus hniav me ntsis daj, plaub me ntsis ntxhov tsum tsawv lawm thiab no ces lawv tseem tsis tshua ntseeg yawg lawm thiab. Ces yawg ua phem phem li no rau yawg tus nyab thib ob los yog yawg tus poj niam ntawd ces tsam no tus poj niam no ho tsis kam yuav yawg na yom, tsis kam yuav yawg no ces yawg ho tsis kam nrauj thiab. Tab sis yawg hais tias yog poj niam tsis yuav yawg ces kom poj niam thim yawg cov nyiaj uas tuaj mus ua rau kwv tij neej tsa noj uas muab nkawd sib quav sib txis ua txij ua nkawm ntawd no ces o luag yog neeg uas nim no tsim txiaj, luag yog neeg muaj nyiaj muaj txiaj ces tus nyab no mus hais rau neej rau tsav ces luag tias o yog ib tug tub tsim txiaj ces tau luag yog ntuas rov qab, tab sis mas yog tus tub tsis tsim txiaj zoo li no ces txawm nrauj 10 tus los lawv yeej nrauj li ntag. Ces nyiaj npaum ntawd xwb los yeej muab tau kawg no ces o luag yog neeg muaj nyiaj muaj txiaj ces luag tej no luag tsis tau ntshai txog li na, kaum tawm lab nqis rov qab xwb ces luag tsis tau ntshai li, yog ib qho me me rau luag xwb. Ces yog li no thiaj li tsis kam yuav tus tub w no thiab lauj. Ces lawv kuj muab cov niag nyiaj uas nkawd niam nkawd txiv uas tub w niam txiv nkawd mus ua rau cov neej cov tsav ib nyuag pluag noj ntawd rov qab tuaj rau tub w ces nkawd lub neej ces cia li xaus li ntawd thiab no los mas. Ces o tsam no ces niam thiab txiv haj yam chim thiab npau taws lauj, tias tsawg tus los yeej tsis zoo li, tus tub tsis tsim txiaj ces tau ib tug ntxhais huab tais ntxhais nom, ntxhais txawj ntxhais ntse los ua nws tus txij tus nkawm los ntshe yeej tsis txog twg. Ces chim chim rau yawg ces yawg nrauj niag poj niam lawm los ces haj yam xiam niam khim thiab ces haj yam ua phem tshaj qhov qub lauj. Ces o cov ntxhais uas cov poj niam yawg yuav no ces kuj yog nyob ze ze ntawm uas cheeb tsam ib hauv zej hauv zos ua ke ntawd xwb thiab no los mas. Ces tom qab nrauj tau yawg niag poj niam ntawd los tau muaj ib xyoos ntau nkaus na, ib xyoos ntau nkaus ces yawg ho rov qab mus tham tham tau ib niag ntxhais, niag ntxhais no mas lub npe hu ua Nkauj Sua no na. Nkauj Sua mas kuj yog ib tug neeg uas nim no nyuam qhuav loj hlob xwb nyob rau hauv lawv cuab yim neej ntawd. Ces Nkauj Sua yeej ib txwm tsis tau muaj dua hluas nraug nyob rau hauv zej hauv zos ntawd li no los mas. Ces yog li no Tub W txawm tuaj mus tham tau Nkauj Sua, Nkauj Sua ces ho nyob nrug deb ntawm uas Tub W lawv lub zej lub zos ntawd kwv yees li 2 ham 3 kilomev xwb thiab. Ces yog li no Tub W tuaj mus tham ces tsam no Tub W tsis qhia Tub W lub npe thiab tsis qhia yawg Paj Vaj hais tias yawg yog tus neeg zoo li ntawd lauj, rau qhov neej tsa kwv tij neej tsa lawv paub tias yog ib tug neeg zoo ntawd ces tsis tsim txiaj. Ces yawg kuj pom yawg lub npe txawv lawm thiab ces yawg dag tias, yawg dag mas yawg dag niam thiab txiv nyob rau hauv lub zej lub zos ntawd leej twg los yog hais tias niam thiab txiv kwv tij neej tsa hauv lub zej lub zos leej twg yog tus neeg uas muaj nyiaj tshaj plaws nyob lub zos ces yawg tseem dag yog tus ntawd tus tub ntag no lauj. Yawg yeej tsis qhia yawg niam yawg txiv li thiab, rau qhov qhia niam thiab txiv ces lawv yeej paub tias niam thiab txiv ntawd muaj ib tug tub zoo ntawd. Ces yawg dag li ntawd ces yawg tuaj mus tham Nkauj Sua lauj. Ces tsam no yawg kuj muaj hnub nyoog kwv yees li 20 tawm lub xyoo lawm. Ces Nkauj Sua no ces nyuam qhuav yog 16 los 17 xyoo ntawd xwb ces yeej tsis tau paub txog txoj kev tham hluas nraug li thiab. Ces yawg yog ib tug neeg uas muaj tswv yim muaj pob txhub kav los mus lawm thiab ces yawg mus tham ces yawg mus dag li ub li no ces yawg mus ntxias ces yawg mus tham ces cov no Nkauj Sua los kuj nyiam yawg lawm thiab yawg los kuj nyiam Nkauj Sua heev lawm thiab na. Ces nkawd sib tham tau muaj tsib rau lub hli diam na yom. Ces tsam no yawg cia li coj Nkauj Sua los mus yuav thiab. Ces tsam no coj tau Nkauj Sua los mus txog tsev ces niam thiab txiv tsis pub nkag hauv tsev lauj, hais tias tsis tsim txiaj yuav cuaj tug kaum tug los mus los nim no yeej lub neej yeej tsis kawg, tsuas dag kom niam thiab txiv poob nyiaj poob txiaj xwb ces nim no xav tias ib zaug ces yuav pab zaum ob, tab sis pab zaum ob los zoo li thiab ces zaum peb los ntshe yeej zoo qub xwb thiab ces tsis kam nta lawm. Ces yeej tsis nav tias nim no Tub W yog niam thiab txiv ntawd ib tug tub li es yuav mus rau rooj teb twg, tuag los yeej tsis noj nqi taub hau lawm es yuav mus rau qhov twg los kav tsij mus. Yeej tsis xam tias nim no Tub W yog nkawd niam thiab txiv nkawd tus tub li lawm. Es ua cas hnub no es mus luag lees ces ho rov qab coj luag tej ntxhais los, mas tus ntxhais no yog ib tug ntxhais uas tseem mos mos hnub nyoog tseem qis qis thiab ces ntshe tus ntxhais no tsis paub xwb. Ces coj los txog ces niam thiab txiv cem cem ces tsis kam lwm qaib lauj, tsis kam lwm qaib rau ces hais tias kom yuav mus rau qhov twg ces mus xwb, nkawd tsis yog niam yog txiv lawm. Ces coj mus rau qab zeb qab tsa li cas los xij nyob ntawm nws, ces kom cia li xa tus ntxhais no rov qab xwb no los mas. Ces niam thiab txiv tsis kam nta tsis kam lwm qaib li ntawd ces ob tug cia li khiav na, yawg cia li coj tus ntxhais no khiav ntawm lawv lub zos no rau puag nram lub qab roob ntawd ces muaj ib lub nyuag pob tsuas siab siab nyob rau puag saud lauj. Mas lub roob no mas raws li cov kwv tij neej tsa hais yog koj mus muab tshuaj los yog mus muab ib yam khoom nyob rau saud no koj yeej mus nyuaj na, rau qhov tias cov pob zeb ntse ntse tas zog ces yeej mus nyuaj nyuaj tas zog. Ces yog no Tub W cia li coj uas Nkauj Sua nkawd nce mus rau puag saum lub roob saud ces nkawd cia li mus noj tshuaj nyob rau puag saud na. Mus noj tshuaj tuag nyob rau puag saud. Ces nkawd mus txog puag saud thaum nkawd yuav noj tshuaj tuag ntawd no ces nkawd txawm sau ntawv dej ntawv cia rau tom uas qhov chaw nkawd noj tshuaj ntawd hais rau kwv tij neej tsa thiab niam thiab txiv hais tias nim no niam thiab txiv tsis pub nkawd sib yuav, ces nkawd yuav tuag mus sib yuav rau nruab dab. Es yog tias nkawd tuag lawm no ces kom muab nkawd lub cev coj mus faus rau ib thaj chaw, es nkawd thiaj li nyob tau ua ke. Ces yog tsis pub nkawd sib yuav lawm ces nkawd yuav txo nkawd txoj sia nkawd mam mus sib yuav rau nruab dab no na. Ces ntshe tus ntxhais no los yeej tsis tau tham dua hluas nraug, yeej tsis tau paub txog txoj kev uas ua nkauj ua nraug thiab ces tus tub no tuaj dag ces cia li qaug quav rau tus tub no lawm thiab. Tab sis qhov tseeb tiag ces nws twb tsis paub tau tias tus tub no yog tus tub uas twb muaj dua ob zaug neej los lawm thiab no los mas. Ces nkawd mus noj tshuaj ces thaum chim chim ces noj li ntawd, tab sis thaum yuav tuag no ces ho ntshai hu xov tooj los rau niam thiab txiv thiab no los mas. Ces thaum nkawd hu huam tshuaj ntawd na, hu huam tshuaj yuav tuag ntawd ces hu xov tooj los rau niam thiab txiv rau qhov tias tom qab tus tub no cia li coj tus ntxhais no los mus ces lawv yeej paub tau tias tus tub no tuaj tham tham ces xav tias ntshe tuaj fi xov xwb thiab. Ua cas mus lawm ib hnub los tsis pom tuaj fi xov li. Ces niam thiab txiv kwv tij neej tsa ntawm tog ntxhais thiaj li noog cov niag kwv tij ces thiaj paub tau tias tus tub ntawd nyob rau lub zos ntawd yog uas leej niam leej txiv hu li ntawd. Ces thiaj tuaj mus noog kwv tij neej tsa niam thiab txiv tom vaj tom tsev ces lawv kuj tias, Tus tub twb xa neb tus ntxhais rov qab tuaj lawm ne, peb tsis pub yuav rau qhov tias tus tub no mas yog ib tug neeg uas tsis tshua tsheej haj tsis tshua tsim txiaj pes tsawg thiab twb yuav ob zaug nyab lawm ces peb twb nta rau los tsis tsim txiaj ces peb xav tias neb tus ntxhais tseem mos mos thiab ces nim no ntshe tej zaum nws tuaj dag neb tus ntxhais xwb, es kom nws xa neb tus ntxhais rov qab tuaj, es tsis xav kom puas neb tus ntxhais lub neej no na. Ces kwv tij neej tsa ntawm tog ntxhais tias tsis pom tuaj lawm no ces lawv thiaj mob siab heev no ntawm tog ntxhais yom, thiaj mus nrhiav rau ub rau no. Thaum nkawd pawv ntawd ces twb yog ob hnub lawm no na yom, ob hnub lawm. Ces nrhiav nrhiav tsis pom ho ntawm tub w niam thiab txiv kwv tij neej tsa no ces lawv chim chim rau ces lawv tias tuag los kav liam xwb, lawv yeej tsis nrhiav li ntag. Ces thaum nkawd hu xov tooj los ces thiaj qhia tias nkawd nyob rau lub roob ntawd ces thiaj li tuaj mus hais kwv tij neej tsa ntawm uas tub w niam thiab txiv lawv ces sawv daws thiaj mus saib mus txog ces tub w twb tuag lauj. Tsam no tub w twb tuag lawm ces tus ntxhais ces hu hu tshuaj tas zog yeej tsis paub lawv li na, qhov muag ces nim no tawv li tawv ho ntxeev liam dawb paug xwb ces yeej tsis paub neeg li lawm ces tsuas yog tshuav txoj sia xwb ces lawv thiaj li coj nim no tub w los mus tsev lawm ho coj tus ntxhais ntawd los mus rau tom niam thiab txiv lawv tsev thiab ces lawv mus, tub w ces lawv mus ua dab ua qhua nyuag dog nyuag dig xwb ces muab coj mus faus rau lub nyuag tiaj toj ntxas ntawd lawm. Mas lub tiaj toj ntxas ntawd ces yog nyob suam no nruab nrab uas nim no Nkauj Sua lawv lub zos thiab uas tub w lawv lub zos thiab. Ces tsam no coj Nkauj Sua los txog tsev ces coj los cawm los tsis laib lauj, rau qhov tias sab dhau lawm. Ces ua ces cawm tsis tau ces Nkauj Sua cia li tuag lawm thiab lauj. Tsam no tuag ces ua plaub rau uas tub w niam thiab txiv los kwv tij neej tsa lawv hais tias tsam no nej tus los tuag peb tus los tuag ces ob tug tuag ib yam nkaus ces nyias pam nyias tus xwb no ces hais mus hais los nkaus tsis sawv thiab no los mas. Rau qhov tias kwv tij neej tsa ntawm tog uas Nkauj Sua lawv no ces kuj tsis khov pes tsawg thiab, muab hais los mus thiaj rau uas nim no tub w niam thiab txiv kwv tij neej tsa ntawm tub w lawv no ces pab tub w lawv pab tseem heev dua thiab tseem khov dua thiab ces lawv hais tsis tau. Ces tsam no ob leeg tuag ces nyias cia los mus pam nyias tus lawm xwb las. Ces lawv mas pom thiab lawv yeej paub rau tam ntawd tias thaum nkawd yuav tuag no ces mus txog ces yeej pom ces hais li ntawd no ces thiaj tias ob niag no sib ntshaw dhau lawm ces tuag lawm thiaj coj mus faus ua ke. Ces thiaj li thauj Nkauj Sua tuaj mus faus ua ke rau ntawm uas nim no tub w lub ntxa nkawd nyob ua ke sib ze ntawd kiag xwb na, kem kiag tib tug kwj uas nim no ntxa xwb ces muab nkawd faus rau ntawd. Ces yog li no zaj me no ces los xaus li no xwb na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis uas nej tseem qee los mloog thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab es vam thiab cia siab tias tsoom mloog txhua txhua tus tseem yuav npaj lub siab los mus mloog rau zaj txuas ntxiv tom ntej no thiab es peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.